Guten Tag alle, das ist Video Nummer 2 über unsere Worte des Tages, our Words of the Day. So, wir fangen wieder mal an. Let's start again. Nützlich means useful, comes from nutzen, to use. Das ist nicht sehr nützlich, that's not very useful. Der Notar, we say in English the notary. Der Vertrag muss in Anwesenheit eines Notars unterzeichnet werden. So the contract has to be signed in the presence of a notary. Die Hausschuhe, literally house shoes, or we might refer to them in English as slippers. Sie hat ihre Hausschuhe ausgezogen und ihre Schuhe wieder angezogen. So she took off her slippers and put on her shoes. Es sei denn. It's kind of like in English we say unless. Wird nicht schlafen, es sei denn, du liest ihm eine Geschichte vor. So it's like saying he will not sleep unless you read him a story. Im Freien, in the open. Out in the open, we say. Wir haben im Freien unter den Sternen geschlafen. We slept out in the open under the stars. Der Herr, the master, sometimes old meaning Lord, also means Mr. Ich bin der Herr meines eigenen Schicksals. I am the master of my own destiny or fate. Das Basilikum, or in English we say basil. Basilikum ist die Hauptzutat im Pesto. Sobald, this is a subordinating conjunction, or unterordnende Konjunktion. Ich werde da sein, sobald ich kann. I will be there as soon as I can. Erfüllt sein, to be filled with something or consumed by it. Ist von Eifersucht erfüllt. He is filled with jealousy. Besiegen, to defeat. You see the word siegen, which is to be victorious. Wir haben die Feinde mit der Hilfe unserer Freunde besiegt. So we defeated the enemies with the help of our friends. The noun form Sieg comes out of this, which is also for victory. Vermissen, to miss. Ich vermisse es, einen Garten zu haben. So I miss having a garden. Another word that Germans often use to also mean miss is fehlen. Du fehlst mir. So I miss you. Verehren, to adore or to honor. Ich verehre dich. I adore, honor you. Der Stress. Ich stehe unter zu viel Stress, um zu schlafen. I'm under too much stress to sleep. Die Wände. Die Wände haben Ohren. That's also a Spruch des Tages. The walls have ears. Der Rauch, the smoke. The verb rauchen means to smoke. Wo Rauch ist, ist auch Feuer. Where there is smoke, there is fire. This is also an expression we use in English. Keine Auge zumachen means to not sleep a wink, we say in English. Ich habe gestern Abend kein Auge zugemacht. I didn't sleep a wink last night. Das blaue Auge. In English we say a black eye. In German say blaue Auge. Ich habe ein blaues Auge. I have a black eye. Meaning someone hit you or you bumped into something or something bumped into you. Bleiben, to stay. Warum bleibst du nicht eine Weile? Why don't you stay a while? And that word in English, Weile, we use also a while. It's just a little bit different. Murmeln, to mumble. Okay, ich mache es, murmelte John. So, okay, I'll do it. John mumbled. Okay, das ist, wo wir stoppen werden. Danke.